Wie jreessen junt en Jesus Christus sienen Nomen. Vondoag zemorjes, wie doonen wada bloos derch Livestream. Wäajen de Bans, waut dee haben hia en ons Province in place jemoakt, von woo väl Menschen sellen toopkomen opp eene Grupp. Ieeschtlich hauden see daut, daut et sellen 50 ooda weinja. Un nu haben see daut, von jistren Owent haben see daut jemoakt, daut fief ooda weinja toopkomen opp eene Städ. Daut es dan fa public gatherings, soo aus daut Kjoakj ooda Bereich en june ieejne Hiesa. Wan jie mea aus fief haben en june Famielje, daut es wäajen okay, oba wan dan Menschen aunkomen, soo, daut woat jefroacht, nich mea aus fief opp eene Städ toopkomen. Soo, daut es eene wichtje Sach, em Denkj to hoolen. Un wie wudden uk toroden, jiedrem een daut to respecten, wan de government soone Räajlen haft enjefieet, wäajen wie wellen nich deelnämen aun daut Wiedaspreeden, bosja aus waut daut aul deit. Wie wellen leewa een Väabilt sennen en dise Welt. Wie wellen leewa Menschen rom ons wiesen, daut Respakjt haben fa de Rejierunk es wichtich, besonda en soone Tiet aus dit. Eene Bekauntmoakunk noch, wie wieda gonen, es, jie sent aule enjelot, Medwäakj Owes, Klock 7, ons hia wada aun Livestream to bejäajnen fa Jebädstund. Verhäp, wan wie soone Tiet aus dit derchgonen, wua aule Sorten Veunsechaheit romgonen deit un soo, daut es wichtich, daut wie aus Christen nich vejäten to bäden. Wie haben ons uk loten soo oppräajen, aus daut de Welt deit, wan een News Report no daut aundre komen deit, waut doa aules aungonen deit. Un wie haben dan, wan eena nich oppaussen deit, dan fangt eena sikj uk en soon Staunt, veleicht, wua eena sikj uk aunfangt opptoräajen un eena nich weet, waut doa aunjeit, ooda waut wieda gonen. Soo, wie roden junt too, daut es en 2. Chronika 7 sajen daut, wie sellen aus Christen, wie sellen ons deemootjen, wie sellen bäden, soo daut Gott onse Sinden vejäwen woat un uk daut ons Launt heelen. Soo, wie weeten, daut Wichtichste es nich en dit Läwen, daut Gott daut Launt heelen woat. Wie weeten, daut Wichtichste es, daut hee onse Seel raden deit, daut hee onse Seel bewoaren deit fa waut doa komen saul. Un ekj well vondoag een bät von räden. Wie deeden aul derch de Petrusbreef gonen. Un wie wieren, verjen Sindach deed Jake ons aul een bät aundre Bootschoft, wäajen seenen, daut Gott onse Help wia en soone Tiet, wan wie en Noot wieren. Un uk vondoag om Janke een bät von to räden, wäajen sent soo väl waut doa dan froagen aus dit Coronavirus, waut doa aun de gaunze Welt es, aus dit een Tieekjen es von daut Enj von de Welt. Doa sent väl waut see jefroacht haben, soo ekj docht, wie wellen een bät kjikjen, waut de Schreft ons doavon sajen deit un waut wichtich es doavon, es: Best du reed fa wan Jesus woat komen? Best du reed? Wäajen dit es eene Sach, waut doa noch wichtich, waut doa aula wichtich es, wäajen wie derwen nich duren ooda Angst haben, waut Menschen woaren doonen to ons. Wie brucken nich duren ooda Angst haben, waut de Virus woat doonen to ons. Oba wie sellen doaraun duren un Gott aunroopen un waut hee woat doonen met ons, wan wie ons nich woaren hanjäwen to am, to sienen Wellen. Wäajen hee auleen kaun ons raden. Soo, wie froagen bloos, jie woaren aun ons Facebook Page pinkjlich noseenen, wan et opp eemol bat doa kjemt, daut wie daut fa wieda noch motten endren, woo wie daut doonen, dan woa wie doa soo een Bekaunt moaken. Uk aule, waut aun de Men's WhatsApp Group aun sent, un de Frues daut uk. Wie woaren proowen aule Messages, wan doa waut fält, Norecht to jäwen ooda brinjen, ooda wan irjentwaut fält to endren, daut wie daut woaren doa aun bekaunt moaken. Soo, daut noseenen, wan doa waut changen deit, es väl noch hastich von 50 ooda weinja toopkomen rauf bat fief ooda weinja, daut es een groota Unjascheet. Soo, wan jie doa noseenen, wie woaren proowen, wan doa irjentwaut fält to changen, daut wie daut woaren doa aun updaten. Soo, wan wie aun denkjen doonen aun dit Coronavirus. Foaken, doa sent soone, waut jleewen, daut es äwahaupt nuscht waut Grootet. Wie kjennen doonen waut emma ons jankat un woat nuscht passieren. Dee jleewen, oh, daut es bloos noch een Conspiracy, waut de Government ooda irjentwäa haft jedonen, soo daut, toom eenem sien auntogrulen ooda toom sien äa wajch to kjrieen, woo emma see daut wellen haben, soo wie woaren daut nofoljen, waut see wellen haben. Oba een Dinkj, waut wie kjennen secha sennen, un dit es eene Pestilenz, waut doa om de gaunze Welt jeit. Un hia es kjeena, wäa doa kaun ut däm Stich gonen, wan see en Kontakt komen doamet. Wan see dit oppschlapen doonen, dit es wichtich fa jiede Persoon. Nich aulem jlikjen sea, väle sajen dan, de Flu, dee haft soo un soo väl doot jemoakt un waut aundre Dinja. Un daut daut uk wichtich es. Un daut es uk, oba dit es een Dinkj, wua see noch nuscht nich fa han, kjeene Medizin, kjeene Unjaspretz, nuscht es doafäa. Un wie sajen dit aus eene wichtje Sach un wie sellen de Rejierunk unjadon sennen un dit, daut wie sellen daut respakjten, daut wie dit nich selfst wieda vespreeden ooda daut wie dit nich selfst oppschlapen, wäajen daut wie nich oppaussen doonen. Soo een Dinkj es, dit es nich soont, waut ekj kaun ut däm Stich gonen, bloos wäajen ekj saj, dit es nich eene groote Sach bie mie. Dit es een Dinkj, waut jiedrem een kaun aunjriepen, wan eena nich oppaussen deit. Nich om ons aunjrulen, oba om sajen, wie sellen väasechtich sennen. Un soo aus dee aun de News aul sajen, dan, wie sellen pinkjlich Henj wauschen un soo wieda. Un daut auleen, daut aul een grootet Dinkj doafäa. Daut es noch eene groote Sach, wäajen ons doa oppräajen un soo wieda. Daut wie, wan wie bloos horchen doonen no de News, waut dee aul brinjen deit. Daut es een Deel Stoff en de News bennen, waut eenem kaun oppräajen, wäajen nu sent doa soo un soo väl krank, soo väl jestorwen un soo wieda. Oba een Dinkj, wua wie ons aun faust aunhoolen, besonda soo wie aus Christen, wua wie ons aun faust aunhoolen, es, de Bibel es Woarheit. Soo, wan du eene Froag hast, wäajen waut doa aungonen deit, ooda waut doa rajcht es, ooda orrajcht es, ooda soo wieda, waut emma diene Froag dan mucht sennen, doo em Denkj hoolen, daut wan du west Woarheit weeten, de Bibel, dee brinjt die Woarheit. Soo, doabennen finj wie Troost, doabennen finj wie Moot, wan wie weeten, waut Gott sajen deit to ons, waut hee communicating well to ons, om rajcht derch dit Virus un soo wieda. Un de näakjste Dinkj es, ons Läwen es hia soo nich secha opp dise Welt, nich wäajen de Coronavirus, waut doa romgonen deit. De Schreft, dee sajcht, un dit es Woarheit von de Schreft en Hebräa 9:27, sajcht dee, daut es enjefieet, daut aulemaun eemol stoawen saul. Soo, daut haft nuscht met to doonen met, es een Virus romgonen deit, ooda waut, oba dit es fa jiedre Persoon, jieda een von ons, ons Läwen es hia soo nich secha. Soo, daut es von Aunfank aun soo jewast un daut es nu uk soo, daut es nich wäajen de Virus, dit es bloos eefach waut daut es. Een Dinkj, wua wie kjennen Troost bennen finjen, wan wie kjikjen dan no daut gaunze, waut romgonen deit opp de gaunze Welt es en China, es daut meist krakjt 99 Prozent, 98 Prozent doarom wua, waut see aula sent kosch jeworden. Doa sent waut aufjestorwen doavon. Un daut wieren de mieeschte sent, waut veleicht met ella wieren, waut veleicht aul eene Krankheit hauden ooda soo wieda. Waut de Kjarpa nich stoakj wia met aufheeten. Soo, daut es een grootet, wichtjet Dinkj, oba wan wie oppaussen un wan wie ons dan horchen, waut de Rejierunk well haben, daut wie sellen doa tus bliewen, wie sellen ons doa Henj wauschen un soo wieda. Daut wie kjennen, wan wie daut uk kjrieen woaren, wie kjennen dit äwakomen, wäajen dit es nich auljemein soo, waut dee jesunt sent, dee woaren nich, nich daut an dit toom Enj brinjen, daut woat an krank moaken, bat de Flu, ooda veleicht en waut Städen veleicht ea. Oba dit es soont, waut en China, wua dit aunfangen deed, wua dee 81.000 hauden, wua dee wieren krank jeworden, dee haben aul meist aula, waut aul sent, fresch kosch jeworden. Soo, daut es Hopninj doabennen uk. Wie kjennen Hopninj doabennen finjen, daut dit es nich soont, waut äwanämen deit un waut bloos bliewen woat. Nich to sajen, daut nich woat fa eene Tiet hia sennen. Daut kunn noch waut Moonat sennen, wie weeten nich. Oba een Dinkj, waut wie kjennen ons emma Troost finjen, es, daut woat noch verbie gonen. Soo, wan wie kjikjen dan, es dit werkjlich een Tieekjen fa de Enj von de Welt ooda nich? Mien perseenlichet Jedee doavon es, daut es noch nich een Tieekjen von daut Enj, oba daut kunn eene Aunleidunk sennen doafäa, daut et woat, nu hia, daut et woat doa nenn gonen. Un doa sent doa Dinja, waut doa nu aungonen, dan waut doa aundasch passieren, dan waut wie nu to haben. Un soo, daut es mäajlich, daut dit kunn Aunleidunk sennen toom doa nenn, oba daut dit selfst een Tieekjen es, ekj wudd noch nich, ekj wudd jleewen, nä. Wie woaren kjikjen een bät en Matäus, Kapitel 24. Wie woaren een poa Varschen läsen un dan woa wie een bät äwagonen, een bät seenen waut, daut bät aula en Perspektiv seenen nenn to kjrieen, waut aungonen deit un waut en Vegangenheit es aunjegonen un soo wieda, soo daut wie kjennen een kjlien bät dolla seenen, woo wichtich daut es, ooda waut doa krakjt aungonen deit. Soo, wan wie dan Matäus 24. Kapitel, Varsch 6 derch 8, wie woaren dee Varschen hia läsen. Soo daut sajcht: Un jie woaren von Kjrich un Kjrichsjeschrech hieren, oba doawäajen siet nich too oppjeräacht. Wiels dit mott aula passieren, oba daut Enj es noch nich doa. Dan sajcht de säwende Varsch, sajcht: Wiels een Volkj woat jäajen daut aundre oppstonen, un een Kjennichrikj jäajen daut aundre, un doa woaren opp veschiedne Städen Pestilenz, Hungaschnoot un Ieedbäben sennen. Un de achte Varsch sajcht: Dit es aula noch mau de Aunfank von de Lieden. Soo, bloos wan wie aun dise poa Varschen denkjen, dan waut dit passieet, waut et meent, waut, wan wie nu kjikjen dan en de Welt, doa sent nu groote Dinja waut aungonen deit. Oba wan wie dit woaren proowen to seenen, krakjt wua wie aun stonen doonen un waut doa passieren deit, wan wie kjikjen doonen, een kjlien bät dan en History nennkjikjen, en de Vegangenheit seenen, waut aules recorded es, waut aungonen deit. Soo, wan ekj hia räden deed von Ieedbäben sennen en väle Städen, daut kaun twee Dinja meenen, wan et profeetisch räden deed von Ieedbäben, eenjemol meent daut, daut de groote government shifts sent, daut de power shifting deit un soo wieda. Daut kaun von daut räden ooda werkjlich von Ieedbäben räden. Soo, daut es, un ekj bät doaraun denkjen, daut kaun een bät von beides meenen, wan et profeetisch doavon räden deed. Soo, wie kjikjen dan bloos en Rom auleen. Daut wia, ea Jerusalem gaunz wia to nuscht jebrocht worden. Doa wieren vea Emperors, waut doa en Rom rejieren deeden, waut de Kjennichs wieren. Wia Nero, Galba, Otho un Vitellius. Soo, dee hauden aula waut wort omjeschmäten. Soo daut wieren, wan profeetisch räden, daut wudd kjennen soo sennen, aus wan dee säden väl Ieedbäben, because hia wieren vea enne Rieej, waut de Grupp wieren äwajeschmäten. Un dee wieren en eene korte Tiet. Daut sajcht von onjefäa en 18 Moonat Tiet. Un dit es aul no Jesus, oba ea Jerusalem gaunz wia omjebrocht worden. Soo, dit wieren aules, dit wieren vea groote Changes, waut doa komen deeden en de government doa dan. Un daut brocht väl Onru un soo wieda. Un dee brochten aundre Menschen toop un daut jeef dan een Stoot hia noch väl Kjrich un soo wieda. Soo daut see, wie woaren hieren von Kjrich, wua Kjrich jeschrajcht sent, un wie woaren hieren von Kjrich. Un dit es een bät von waut daut hia soo fuaz no Jesus, ooda kort no Jesus passieren deed. Un dit wia, aus Jesus dit bekaunt moaken deed hia soo en Matäus 24, aus daut dit wudd passieren. Krakjt en dee Tiet, dan wia de peace, dan wia de Ru, dan wia nich, wia kjeen Kjrich. Soo, meist fuaz, ekj jleew, dan wieren wie 40 Joa no Jesus siene Tiet von onjefäa, wua dit aula aunfunk soo uttojieren. Aus Jesus daut säd, dan wia doa noch nich Kjrich, äwa dän Jerusalem wia doa nich soo väl Onru. Oba kort no dän, dan wort aul dit. Un to de Menschen dan, waut dit hia en Jesus säd, daut doa wudd Kjrich sennen un Kjrich jeschrajcht un soo wieda. To dee wudden dan han kunt sajen, es dit werkjlich eent von de Signs, waut Jesus von räden, ooda eent von de Signs, waut hee von räden deed, waut de Tieekjens, waut doa wudden komen. Soo, doa wia Kjrich, un see hieeden doavon, daut wia dan en Rom. Un de Reema wieren dee, waut daut aula rejieren deeden, mau uk en Israel un soo wieda, äwa dee Tiet. Un doa wieren uk een Deel, waut de Kjrich jeschrajcht, meent soo väl aus von de Rumors sent, daut doa waut Kjrich sent. Doa woat jerät von doa waut Kjrich sent. Un doa wia uk, doa wort uk von Deel Kjrich jerät. En dee Tiet, ekj woa hia nich aula äwaläsen, krakjt, oba de Juden, dee worden, meist aule Dach wort von jerät, daut doa wudd Kjrich komen. Un väl von dee, dise vea, waut ekj jrod räden deed, waut dise Leirasch von Rom wieren äwajeschmäten worden, dee passieeden doa, oba doa wieren noch mea aundre, waut doavon jerät wort, daut wudd komen, daut wudd komen, oba daut deed nich. Soo, doa wort jerät von, daut wort nich, krakjt soo aus en de Varsch sajen, daut doa wudd Kjrich sennen, un doa wudd Kjrich jeschrajcht sennen, un daut wort krakjt dän Wajch too. Wie weeten von, doa wieren de latste, Vitellius, dee haud, dee wia de Governor von Syria, waut daut haud äwajenomen ieescht. Un hee haud War jemoakt jäajen Arabia un Palestine un soo wieda. Un dan wäajen eene Sach ooda de aundre, un dan passieed daut nich. Soo, doa wort von jerät, daut wort oba nich aula soo jedonen. Oba de Varsch opp een Enj, dee sajcht, de Enj, like, wie woaren doavon hieren, dan sajcht et, oba daut Enj es noch nich doa. Soo, de Juden äa gaunze Economy, aules waut see deeden, daut wort aula kind of, kjeem aula toom Enj, soo to sajen. Un daut Jerusalem selfst gaunz toopkomen deed, wia noch nich bat doa. Oba dee wieren een Deel jeschrajcht doavon. Un see wieren aula, hauden aula Angst un see wieren aula, see sochten een Wajch, wua see sikj kunnen secha sennen un aul soont. Un daut es een bät von waut Jesus doa krakjt en de Varsch räden deed. Soo, de 27. Varsch, ooda de säwende Varsch en Matäus 24, dee sajcht dan, wiels Een Volkj woat jäajen daut aundre oppstonen, un Kjriees, un Kjennichrikj, een Kjennichrikj jäajen daut aundre. Un doa woaren väl veschiedne Städen Pestilenz sennen un woat Hungaschnoot un Ieedbäben sennen. Soo, daut wia noch een Dinkj, waut Jesus doa säd, daut to Enj. Un wan wie kjikjen dan een bät, waut doa fuaz no däm passieren deed en dee Tiet, no däm, waut Jesus dit jesajcht haud, doa wia een Kjennichrikj woat jäajen daut aundre oppstonen. Doa wia en Caesarea, bat Caesarea, de Juden deeden jäajen de Syrians, wäajen dee wullen daut Rajcht fa dise Staut kjrieen. Soo een Kjennichrikj deed jäajen daut aundre doa. Un doa kjeemen von onjefäa bie 20.000 Juden, waut to Doot kjeemen en bloos dit eent, wua de een Kjennichrikj jäajen daut aundre deed. Un no däm wort daut gaunze Judenvolkj nich omjebrocht, oba daut dee worden, veleicht daut Israel doa veleicht met aule to nuscht komen deed. Un dan kjeem doa uk, doaderch kjeem doa uk derch de Syrian villages un aules, soone Dinja. Soo, doa wieren fuaz, meist fuaz no däm, waut Jesus dit jesajcht haud, un passieeden dise Dinja, like, waut Joaren no däm. Un dan daut näakjste sajcht, doa woat väl Pestilenz sennen, Hungaschnoot un soo wieda. Soo, wie kjikjen dan en Aposteljeschicht 11:28 rät Agabus, de Profeet, rät von, doa woat een Hungaschnoot komen. Un doa woat en Jerusalem sennen. Un doa woaren väle Menschen to Doot komen, väl wäajen Ätens haulwen, daut see nich woaren to äten haben. Vea mol, aus Claudius de Caesar wia äwa Rom, vea mol kjeem de Hungaschnoot. Un uk en Greece uk. Soo, daut wia aules sea dicht bie no de Tiet, waut Jesus doa haud von jerät. Pestilenz, daut es Krankheiten, ooda daut es de Coronavirus, soone Sorten Dinja. Dee worden ea noch, daut jinkj dee Tiet uk ea noch rom. Un doa wieren uk soone, waut een Deel Menschen opp eemol krank moaken deeden, storwen auf doavon, wäajen see hauden doa nich vestonen, kunnen doa noch nich vestonen, waut Germs wieren, wan see sikj soo reinhoolen, daut daut wudd een Unjascheet moaken, un soo wieda. Soon Deel Dinja. Besonda 40 Joa no Jesus siene Tiet en Babylonien, doa wia eene groote Pestilenz, waut doa kjeem un haud väle Menschen äa Läwen jenomen. En Italy, 66 Joa no Jesus siene Tiet. Un dise, dee deeden, dise wieren aule beid jrod ver de Tiet, waut Jerusalem actually to nuscht jemoakt wort, de gaunze Jerusalem. Un dan rät et von Ieedbäbens un soo wieda. Uk en de säwende Varsch, doa woaren veschiedne Städen Ieedbäbens sennen äwa de Welt. Un dit kaun räden von, daut de, wan de Governments woaren äwaschmäten woaren un daut aundre äwanämen doonen un soo. Soone Sort Ieedbäbens ooda werkjlich, daut de Ieed schaddat un soo daut de Ieedbäben jäwen deit, daut de väle Stauten to nuscht woaren. Un wie denkjen, ons denkjt veleicht noch aul, ekj jleew, 2010, aus en Haiti soon grootet Ieedbäben wia, daut doa äwa een poa hundatdusent Menschen doa to Doot kjeemen un soo wieda. Soo, dit es soont, waut aulawäajen von Jesus siene Tiet bat nu sent de Ieedbäbens aulawäajen. Wan wie en Aposteljeschicht, nich Aposteljeschicht, en Lukas, ekj jleew, 21. Kapitel, doa kjenn wie uk von dise Dinja räden, waut hee doavon räden deed. Soo, doa sent een Deel Dinja, waut Jesus hia von räden deed, waut doa sent meist fuaz no däm passieet, waut hee jerät haft. Soo, foaken, wan wie een Dinkj seenen ooda hieren, foaken kjikj wie fuaz, es dit een Tieekjen, daut daut Enj nu bat hia es? Es dit nu daut, waut doa woat passieren, soo daut wie woaren, daut daut Enj nu woat bat hia sennen? Oba wan wie kjikjen dan von Jesus siene Tiet bat nu, doa sent noch emma dise Dinja passieet. Eemol es et eene groote Sach, näakjstet Mol es et nich gaunz eene groote, oba daut de jewesse Dinja passieet sent, dit es von Jesus siene Tiet bat nu noch emma soo jewast. Nu jrod es de Coronavirus eene groote Sach, wäajen daut es äwa de gaunze Welt. Un de Menschen, dee woaren aula, äwa de meist gaunze Welt woaren wilt doaräwa. Un et betolt sikj uk opptopaussen. Oba de Dinkj es, dit es nich waut Nieet. I mean, dit Coronavirus, nu jrod es waut Nieet, waut wie noch niemols äwa beläft haben. Oba soo wiet aus Krankheiten romgonen, es dit nich waut Nieet, waut en de Welt passieren deit. Oba wan wie kjikjen daut, de jratste Bilt von waut, meist fuaz no Jesus siene Tiet, waut de Dinja passieet wieren, daut de groote Dinja passieet wieren, un Hungaschnoot un Ieedbäbens un soo wieda. Un wan wie vondoag kjikjen, dan sent weens vea Lenda, waut doa vondoag em Hungaschnoot sent. Waut doa, een Famine haben, ooda wua de Menschen nich goot to äten kjrieen. Doa sent weens 30 Millionen Persoonen, waut en dit lieden doonen. Vea Lenda, weens 30 Millionen Persoonen. Un 10 Millionen doavon, waut doa schwoa aun lieden doonen. Waut, wan see nich boolt to äten kjrieen, see kjennen doavon stoawen. Soo daut es vondoag, wan wie kjikjen dan, un dit haft noch nuscht to doonen wäajen de Coronavirus, dit es bloos waut doa nu passieren deit en Westlenda. Wie weeten daut, wan de Hungaschnoot es, wan doa nich väl Äten sent, fangt doa Krankheiten aun to komen, un doavon woaren Menschen leichta krank uk un soo wieda. Un daut es een bät, de Coronavirus deit een bät uk doa sea methalpen. Daut es nich daut dit daut haft aunjefongen ooda daut dit es doavon jekomen, oba dit deit nuscht halpen doamet. Wan wie kjikjen dan wäajen Kjrich, waut aungonen jeit, daut ea Kjrichsjeschrech. Nu jrods en Irak doonen see noch emma fighten, dee funk en 2003 aun. Doa sent von onjefäa 650.000 bat 2,5 Millionen Menschen to Doot jekomen en dän Kjrich. Daut weet ekj nich krakjt. Oba daut es eene groote Sach, waut doa es aunjegonen von 2003 bat nu. Daut es nich aule Tiet jlikj soo, waut see fighten doonen, oba daut es uk, waut doa aungonen deit. En daut väaje Joa auleen, väaje Joa auleen, wäajen Kjrich, daut es äwa de gaunze Welt, wua emma doa es Kjrich jewast, sent weens 10.000 Menschen to Doot jekomen. Un wie weeten daut Israel un Palästina, dee doonen han trigj emma met fighten, dee doonen nich emma äwareen, oba daut uk. Soo sent aulewäajen, wua de Kjrich es, ooda weens Kjrichsjeschrech, wua de Rumors sent, wua doa kunn waut passieren ooda soo wieda. Soo dit es uk nuscht Framdet fa vondoag, krakjt es dan fuaz no däm, waut Jesus dit jesajcht haud. Haft noch nich jeendat von dan bat nu. Un ekj deed een bät nu sajen, wäajen Ieedbäbens, doa sent en de latste 30 Doag weens 29 Ieedbäbens jewast opp veschiedne Städen en de Welt. 29 en de latste 30 Doag. Ieedbäbens sent, wua äwa de gaunze Welt sent. Un dit es en de latste 30 Doag sent 29. En 2020, von Niejoa bat nu, sent aul 2800, een bät äwa, Ieedbäbens jewast äwa de gaunze Welt. De mieeschte bloos kjliene, wua bloos een kjlien bät waut jäwen deit, een poa waut sent groot jewast. Wie woaren doa nich nengonen nu, oba dit es aules to sajen, waut Jesus hia sajen deed en dise Varschen. Dit es aules dan, waut doa nu passieren, waut von meist fuaz no Jesus sien Komen, ooda meist fuaz aus Jesus hia von de Ieed wajch deed, bat nu, dit haft noch nich jeendat. Dise Dinja, dee haben noch gaunz auleen passieet. Soo, aus dit auleen een Sign es von Jesus Komen, dit, ekj jleew nich, daut dit Virus de Sign es, oba dit kunn eene Aunleidunk sennen doafäa, wäajen daut wie seenen een Deel Dinja aundre doonen en de Welt, mau rajcht wäajen daut. Soo, dit kunn eene Aunleidunk sennen doafäa, oba dit selfst jleew ekj nich, daut dit een Sign es doavon. Oba de achte Varsch, Matäus 24, Varsch 8, sajcht, dit aula, dit es aula noch mau de Aunfank von de Lieden. Soo, wan dit aula passieren, dit es noch mau aula een Aunfank, dit es noch nich, wua daut werkjlich en de Tieekjens nenjeroden deit, oba dit es noch mau een Aunfank von soont. Soo, waut wichtich es fa ons, es daut wie waka bliewen, daut wie vestonen kjennen, waut fa eene Tiet wie bie läwen doonen. Un daut es wichtich, daut wie vestonen kjennen, waut daut meent, jerat to sennen, waut daut nich meent, woo wie daut kjennen erreichen, daut wie kjennen sajen, wie sent wadajebuaren, daut wie kjennen met Sechaheit sajen, daut wie haben ons bekjieet. Soo, dit sent aules wichtje Dinja. Wie woaren doa nu een bät von äwagonen, om een bät sajen, waut es, woo kjenn wie ons hia een bät opp reed moaken. Oba ieescht en Lukas 21, Lukas 21, Varsch 34 derch 36 sajcht: Siet väasechtich, daut jie junt nich derch Fräten un Supen un Sorjen om dit Läwen daut Hoat beloden. Un daut de Dach dän Onvehoffs äwa junt kjemt. Daut meent de Enj, daut de Dach von Jesus woat komen, ooda soo wieda. Un hee woat ons waut no Hus roopen, daut de Dach ons nich woat onvehoffs komen. Un de 35. Varsch sajcht: Wiels dee woat soo aus eene Schlanj äwa aulem komen, dee opp de Ieed wonen. Soo, dit woat een bät, hia woat nich een Sign fa sennen, hia woat nich een Tieekjen sennen, dit woat aus eene Schlanj haustich äwa de gaunze Welt komen. Sajcht, wiels dee woat soo aus eene Schlanj äwa de gaunze Welt, äwa aulem komen, dee opp de Ieed wonen, sajcht, oba siet waka un bät. Wuarom sell wie waka sennen un bäden? Daut sajcht, daut jie aul dit ut däm Wajch komen muchten, waut doa passieren saul, un ver dän Menschensän stonen kjennen. Soo, wie sellen waka sennen un wie sellen bäden, daut wie dise Dinja, waut doa von räden deit, waut doa woaren komen, daut de Welt woat toom Enj komen, daut wie dise Dinja woaren ut däm Wajch komen. Daut wie dit woaren nich brucken metlieden, daut wie nich woaren brucken dit derchläwen. Wiels Gott haft dit nich aus eene Strof fa Christen, daut wie dit ieescht woaren motten derchgonen, ea wie woaren kjennen em Himmel komen. Dit es waut hee woat doonen, om de Welt strofen, waut am nich haft aunjenomen. Soo hee sajcht, wie sellen waka sennen, wie sellen bäden, soo daut jie dit kjennen ut däm Wajch komen. Un foaken ha wie dan jedocht, daut wie woaren ieescht aul daut Schlajchte motten derchgonen, ea wie woaren toolatst noch stoawen. Un dan, woa wie kjennen em Himmel komen, wan dan ha wie ons daut soo to sajen vedeent, wan wie han soo lieden must doaderch. Oba dise Varsch, dee sajcht em Jäajendeel, dee sajcht, wie sellen waka sennen un bäden, soo daut wie dit kjennen ut däm Wajch komen, daut wie dit nich brucken derchgonen. Un dan sajcht hee aum Enj von de Varsch, sajcht, un ver dän Menschensän stonen kjennen. Soo, wan wie ons dan reed moaken doafäa, un reed moaken doafäa meen ekj, daut wie Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, nich daut wie ons reed moaken doamet, daut wie opphieren met Schlajchtet doonen, daut wie dan aunfangen, daut mea goode Dinja to doonen, wie dan woaren hopen, daut dit woat sikj, daut daut Goode woat schwanda sennen aus daut Schlajchte, daut schlieslich, waut wie woaren kjennen sajen, wie haben mea goot jedonen aus schlajcht, daut wie dan woaren äwa dän kjennen em Himmel komen. Daut schauft nich dän Wajch, wiels wan du een Jeboot jebroaken hast, hast du aula jebroaken, dan best du schuldich aun aul dee. Soo, dise Varsch sajcht, wan wie woaren waka sennen un bäden, wan wie Jesus woaren aunnämen, kjenn wie dit ut dän Wajch komen, aules waut doa komen saul, daut Schlajchte. Nich to sajen, daut doa noch nuscht Schlajchtet passieet es, wan du es. Sent väl Dinja, waut doa passieren doonen. Oba wan du dit woascht ut dän Wajch komen, daut wan de Enj werkjlich woat komen von dise Welt, daut du dan aul em Himmel best bie Jesus, dan sajcht, wie sellen waka un bäden, wan dit kjenn wie ut däm Stich komen. Un bloos derch Jesus sien Bloot auleen. Bloos derch siene Radunk. Wan de Enj von de Welt, dee woat komen, wie weeten daut, de Schreft, dee sajcht ons daut. Oba foaken dan denkj wie soo aus, besonda wie aus Plautdietsche, wie haben foaken dise Idee doavon, daut wie wellen tru bliewen bie däm Enj, un wie sellen uk tru bliewen bie däm Enj. Oba foaken ha wie de Idee äwa daut de Welt Enj woat komen. Wan de Welt Enj es hia es, dan woa wie hia rut jerat woaren, daut wie nich brucken Hal, daut wie dan woaren en Hal nenn brucken, daut wie dan woaren em Himmel kjennen. Oba wan wie läsen dan en 1. Korinta 15, Varsch 50 derch 52, un dit brinjt mie väl Moot, wan ekj hia aun denkjen doo, wäajen, nich to sajen, daut dit woat eene scheene Tiet sennen, oba en een Wajch, daut woat eene sea goode Tiet sennen. Wäajen Jesus sajcht, haft ons jesajcht opp Städen, un wie läsen hia doa en daut 1. Korintabreef, waut hia passieren saul. Un dit es een Dinkj, wua wie nich kjennen een Sign fa finjen. Doa woaren kjeene Tieekjens komen fa dit. Daut sajcht en 1. Korinta 15, Varsch 50 derch 52 sajcht: "Oba Breeda, dit saj ekj junt, Fleesch un Bloot kjennen Gott sien Rikj nich oawen. Un waut vewäsen kaun, kaun nich daut, waut onvewäslich es, oawen." Sajcht, horch mol häa. Horch mol. Ekj saj junt een Jeheemnis. Ekj saj junt een Secret. Horch mol, ekj well junt waut sajen, waut doa wichtich es, sajcht Paulus hia. Horch mol häa. Ekj saj junt een Jeheemnis. Wie woaren nich aula stoawen, wie woaren oba aula veendat woaren. Dit es eene wichtje Sach. Wie woaren nich aula stoawen. Soo, wie sent, soo lang aus de Welt gonen deit, daut es aunjefieet, daut Mensch mott stoawen. Oba wan Jesus ons hia waut rutraden, hee sajcht, ekj well junt een Jeheemnis sajen, wie woaren nich aula stoawen, oba wie woaren aula veendat woaren. Un dan de 52. Varsch sajcht, daut woat plötzlich komen, en eenen Uagenblekj. Wan de latste Trompeet blosen woat, de Trompeet woat jeblost woaren, un de Doodes woaren oppstonen, onvewäslich, un wie woaren veendat woaren. Soo, aul dee, waut jestorwen sent en Christus, aul dee, waut doa Jesus han aunjenomen, daut sajcht, dee Doodes, dee woaren oppstonen, dee woaren ut däm Grauf, ooda wan daut dan krakjt passieren deit, see woaren oppstonen. Un dan wie, waut doa noch läwen en dee Tiet, wie woaren met an toop oppjenomen woaren. Opp eene aundre Städ sajcht et, ieescht woaren de Doodes un dan wie, waut doa noch läwen. Un soo ha wie de Froag, wuarom de Doodes ieescht? Well, Gott sien Wuat sajcht daut, soo daut es veleicht, daut es aules wuarom. Bloos wan Gott sien Wuat sajcht daut, wie kjennen nich weeten wuarom, oba daut es, waut hee jesajcht haft. Oba wan wie kjikjen dan en 1. Tessalonicha 4, Varsch 15 derch 17, doa sajcht et, dit saj wie junt met Jesus siene ieejne Wieed. Soo, daut wia Paulus, waut no de Tessalonicha säd, daut hee sajcht, dit saj wie met Jesus siene ieejne Wieed. Soo, foaken dan ha wie uk, besonda wie aus plautdietsche Menschen, wie han foaken soont, daut wie wesse Dinja nich jleewen, daut wesse Dinja, dee, oh, veleicht sajcht de Schreft soo, veleicht nich, oba wie haben daut nich soo. Oba wan wie hia horchen, dan dit sajcht Paulus, dit saj wie met Jesus siene ieejne Wieed. Well wie seenen, waut sajcht Jesus met siene ieejne Wieed? Hee sajcht, daut wie, dee doa läwen un bliewen, bat de Herr wada kjemt, woaren dee nich verop komen, dee aul enjeschlopen sent. Soo, de Doodes, dee woaren ieescht. Wie woaren dee nich verop komen, de Doodes woaren ieescht. Soo, dit sent, hia aun denkjen, dit sent Jesus siene ieejne Wieed. Dee sajcht, de Herr, dee woat selfst vom Himmel rauf komen un lud sajen, waut passieren saul. De hechste Enjel woat roopen un Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Dan woaren dee, dee em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, toieescht oppstonen. Dan woa wie, dee wie läwen un jebläwen sent, toojlikj met am opp de Wolkjen metjenomen woaren un onsen Herrn bejäajnen. Un dan woa wie emma bie am sennen. Wan dit passieren woat, soo hia woat nich een Tieekjen fa sennen, hia woat nich, doa woat nich irjentwaut verop komen, sajen, nu es de Tiet, daut Jesus woat siene Jüngja nämen. Dit es ver de Welt, äare Welt woat toom Enj komen, dit woat passieren ver daut. Wan daut sajcht, opp eene Städ läs wie, doa woaren twee en een Flakj sennen, doa woaren beid schaufen, eena woat jenomen woaren, de aundra woat bliewen. Doa woaren twee Frues, waut toop woaren backen, eena woat jenomen, de aundra woat bliewen. Doa sent twee, waut toop woaren en een Bad schlopen, eene Persoon woat jenomen, de aundra woat bliewen. Soo, dit Bilt, jo, dit jeft ons een Bilt von rom de gaunze Welt. Opp eene Kaunt Welt schaufen see, aundre schlopen see, un aundre moaken see Äten. Soo, daut woat aules een bät toojlikj passieren, oba daut sajcht, eena woat jenomen, eena woat nich. Bie jieda eent von dise Jeschichten, eene Persoon woat jenomen, de aundre nich. Un ekj hab soo een Bilt, daut doa woat een bät sennen aus business as usual. De gaunze Welt, dee woat stell dreien, woat stell aules aungonen. Un opp eemol plötzlich en een Uagenblekj woat dit passieren. Woat wäa schaufen, wäa woat schlopen, wäa woat Äten moaken un soo wieda. Daut es dan, bat wua du best. Oba doa woat aun de gaunze Welt toojlikj en een Uagenblekj woat dit passieren. Oba de 18. Varsch, 1. Tessalonicha 4, Varsch 18 sajcht: "Met dise Wieed treest junt unjarenaunda." Daut wie woaren plötzlich hia rutjenomen woaren, plötzlich woa wie met Jesus toop sennen en de Wolkjen. Un uk dee, waut ver ons sent jestorwen, seelich jestorwen sent, dee woaren doa uk sennen. Soo, hee sajcht, met dise Wieed sell wie ons treesten. Soo, wan wie aun aul dit denkjen, dan, waut aules waut aungonen deit en de Welt, hia es een Dinkj, waut wichtich es fa ons em Denkj to hoolen. Daut es, Jesus es waut ons fälen deit. Daut es Jesus, daut hee auleen es dee, waut ons raden kaun, hee auleen es de Auntwuat fa ons, daut wan dit woat passieren, wan dee Posaun woat jeblost woaren, aun dän Uagenblekj, soo daut wie, ekj un du, daut wie woaren kjennen dee sennen, waut doa woaren oppjenomen woaren, nich dee, waut hia bliewen. Soo, hia sent twee Dinja, waut doavon wichtich sent. Deist du dien Poat, dän Näakjsten to sajen, waut Jesus haft jedonen fa die en dien Läwen? Deist du dien Poat met diene Famielje, toom an bekaunt moaken doamet, waut et sajen deit? Ooda hast du Menschenforcht un weetst dit nich, un west daut leewa bloos fa die selfst hoolen? Daut es eene wichtje Froag. Mie freit daut, wan wie läsen doonen en Johanes 14. Hia finj wie een bät ut, waut Jesus säd, daut hee veloten deed. Jesus säd en Johanes 14, bie de ieeschte Varsch aunfangen. Hee sajcht: "Lot junt nich daut Hoat beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie. En mien Voda sien Hus sent väle Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj daut jesajcht han. Ekj go aulsoo han, junt eene Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie." Un dan froagen de Jinja hia, ieescht sajcht Jesus: "Un jie weeten, wua ekj han go, un jie weeten uk dän Wajch doahan." Dan fruach Thomas, sajcht, Thomas säd to am: "Herr, wie weeten nich, wua du han jeist, un woo kjenn wie dän Wajch weeten?" Un dan sajcht Jesus hia een sea wichtjet Dinkj, Johanes 14, Varsch 6. Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un kjeena kjemt no dän Voda buta derch mie." Soo, wan emma ekj een bät en soone Tiet sie, wua veleicht eena een bät onmootich woat un eena een bät kjikjt, waut aules aungonen deit en de Welt un eena nich väl Moot haft, wan eena dise Varschen läsen deit, daut brinjt eenem väl Moot. Wäajen ieeschtlich Jesus, waut Gott wia, waut hia rauf kjeem aus Mensch, Hee kjeem rauf un hee wort bat 33 Joa oolt un wort hia jekjriezicht un soo wieda un storf fa mie un fa die. Un doaropp daut eejentlich du kaust seelich woaren. Oba dis Jesus, dis Gott, waut rauf kjeem, dee waut Mensch woaren deed, hee sajcht: "Ekj go veropp fa diene Städ reed to moaken. En mien Voda sien Hus sent väle Woninjen." Hee sajcht: "En eene Städ moak ekj reed fa die, perseenlich." Daut brinjt mie Moot, wan du Jesus Christus hast aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, dan best du eena von dee, to wäm hee daut sajen deed. Un dän Wajch doahan haft hee ons hia jesajcht. Hee sajcht nich, Jesus säd nich to am: "De Wajch es, wan du woascht no de rajchte Kjoakj foaren, wan du woascht de rajchte Sproak vetalen, wan du die rajcht woascht auntrakjen, uk nich, wan du woascht de rajchte Nomes han fa diene Kjinja", aul soone Dinja. Hee rät hia nuscht von. Hee sajcht, Jesus sajcht, hee auleen es de Wajch, hee auleen es de Woarheit un hee auleen es daut Läwen. Un dan sajcht hee hinja daut: "Kjeena kjemt no dän Voda buta derch am." Wan du west seenen goot to sennen, jenuach goode Dinja to oppleiden, soo daut du kaust sajen: "Ekj sie eene goode Persoon jewast", dän Dach, waut du dan woascht ver Gott to stonen komen, waut woascht du to am sajen? "Ekj hab dit jedonen, ekj hab jant jedonen, ekj sie goot jewast, ekj hab dän Noba jeholpen." Ooda woascht du kjennen sajen to am: "Ekj hab Jesus aunjenomen aus mien perseenlicha Heilaunt. Ekj hab selfst, hab nich jenuach goode Dinja jedonen. Ekj hab selfst väl to väl Fäla jemoakt un ekj sie väl to kort jefollen. Oba du hast mie vesproaken en dien Wuat, daut du best de Wajch, du best de Läwen un ekj kaun derch die nom Voda komen." Wan diene Auntwuat woat irjent aundasch sennen, aus daut du bloos derch Jesus wieet best nenn to komen, du woascht nich, Gott woat die nich mea horchen. Daut woat nich mea schaufen, du woascht nich mea kjennen de Dinja vejäwen, wäajen Jesus auleen es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Wan du dit noch nich kloa hast en die, besonda dit, wan wie aul daut bejäajnen dan en de Welt, daut es wichtich, daut wie doa dan aun denkjen doonen, daut wie ons nu reed moaken doonen, wan daut en een Uagenblekj woat passieren, daut eena jenomen woat un aundra bliewen, daut wie mank dee sent, waut dee en de Hecht jenomen woaren. Dit es de gaunz wichtichste Sach, waut wie kjennen von räden, wan wie denkjen dan aun de Tiet, waut wie biem Läwen doonen. Kunn dit een Tieekjen sennen von daut Enj von de Welt, kunn daut hia no däm komen. Aul dee Dinja, daut es, daut woat ons hia soo waut aundoonen en dit Läwen, oba daut es mau fa eene sea, sea korte Tiet. Un dan kjemt de Eewichkjeit. Best du doafäa reed? Hast du Jesus aunjenomen? Een Dinkj, wua wie kjennen Troost bie finjen, en aul dit uk, Johanes 16, Varsch 33 sajcht: "Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost, ekj hab jäajen dise Welt jewonnen." Soo waut hee hia sajcht, daut es, aul dee Dinja, waut dise Welt passieren doonen, hee haft daut äwakomen, hee haft daut jewonnen. Doa es nu aul nuscht mea fa ons to jewennen, hee haft daut jewonnen. De Wajch nom Voda es bloos derch am, wie kjennen daut nich selfst doonen. Soo daut es nu, wan wie en dise Tiet läwen doonen, daut es nu huach Tiet fa jieda eena von ons dise Entscheidunk to moaken, Jesus auntonämen ooda nich. Oba daut weeten, wan jie nich doonen, wan daut en een Uagenblekj passieren deit, daut jie hia dan bliewen doonen un daut de Näakjsta woat jenomen woaren. Daut es huach Tiet, daut wie Jesus nu aunroopen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt, soo daut wie kjennen derch am jerat sennen, wäajen bloos derch am auleen kjemt de Radunk. Eene goode Froag fa dise Tiet es uk, woo eena dan kaun Jesus aunnämen. Woo kjenn wie daut dan bat doa komen? Woo kjenn wie Jesus aunroopen aus ons perseenlicha Heilaunt? En 2. Korinta 6, Varsch 1 un 2 sajcht et: "Aus Gott siene Metoabeida moak wie junt Moot, soo to läwen, daut Gott siene Jnod fa junt nich vejäfs es." Wie läwen nu noch en de Jnodentiet, vondoag es noch de Dach. Un Paulus sajcht hia to de Korinta, see wellen an Moot moaken, soo to läwen, daut Gott siene Jnod nich aun an vejäfs es. Un de tweede Varsch sajcht, hee sajcht: "Aus de Tiet kjeem, junt jnädich to sennen, hieed ekj junt. Aus de Dach kjeem, junt to raden, holp ekj junt." Horch mol. De aunjenämne Tiet es nu. De Dach, junt to raden, es nu hia. Dit es, un daut kaun ekj veleicht nich wichtich jenuach moaken, nich sea jenuach utdrekjen, om to sajen, woo wichtich dise Sach es. Wäajen de Unjascheet tweschen dän Himmel un de Hal, dee es soo groot. Daut es soon groota Unjascheet. de Dach von Jnod es vondoag. Dee sajcht, de Tiet es, de Tiet, dee kjeem, aus de Tiet kjeem, junt jnädich to sennen, hieed ekj junt. Un aus de Dach kjeem, junt to raden, holp ekj junt. Hia es nuscht nich, waut du kaust doonen, die selfst to halpen. Hia es nuscht nich, waut du kaust doonen, die selfst hia rut to raden. Sent nich jenuach goode Dinja to doonen en dien gaunzet Läwen, daut du kaust die selfst bewoaren fa dise Tiet. Dee sajcht, aus de Dach kjeem, junt to raden, holp ekj junt. Horch mol, de aunjenäme Tiet es nu. De aunjenäme Tiet es nu, junt to raden. De Tiet, junt to raden, dee es nu hia. Sea wichtich, ekj wudd jleichen, wan jieda een von junt, junt selfst de Froag stalen, aus jie em Gloowen stonen ooda nich. Wan du nich secha best, aus du em Gloowen stonen deist, aus du Jesus hast aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, aus du daut hast, nich hast, aus du nich jeneiw weetst woo, wie haben derch ons Website, wua jie hia nu Livestreaming doonen, doaderch kjenn jie ons een E-Mail schekjen, ons Phone Numma es doa, jie kjennen ons irjentwanea aunroopen. Wie sent wellich met junt to vetalen, wan jie Froagen haben doaräwa. Jie derwen nich wundren un duren. Wie kjennen junt wiesen derch Gott sien Wuat auleen, woo jie kjennen jerat sennen. Nich derch onse Wieed, ooda waut wie jleewen, ooda waut wie jleewen, woo daut saul passieren, oba derch Gott sien Wuat, waut hee doa selfst von sajen deit. Wie sent emma wellens daut to doonen. Daut es nich ne groote Sach fa ons, daut es nich, daut wie jleewen, daut, oh, nu kjemt doa noch eene Persoon, waut fälen deit, wie doonen daut wellich. Wan wie kjennen vestonen, de Unjascheet tweschen de Hal un de Himmel, dee es soo groot, wie doonen wellich un jieren, wan wie eene Froag haben. En Johanes 3, Varsch 3 un 4, hia sajcht Jesus, fangt soo aun, sajcht Jesus, säd to am: Ekj saj die de Woarheit. Wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen. Nikodemus, dee fruach am: Woo kaun ekj dan wada jebuaren sennen? Soo, de vieede Varsch sajcht: Nikodemus säd to am: Woo kaun een Mensch noch eemol jebuaren woaren, wan hee aul oolt es? Kaun hee noch eemol em Muttalief nengonen un wada jebuaren woaren? Un dan sajcht Jesus: Met Mensch es daut onmäajlich, oba met Gott es daut mäajlich. Wan met Mensch proowen wada jebuaren to sennen, dit es fa die onmäajlich, wan du daut selfst waut sennen to doonen. Dit es bloos Gott siene Sach, die to raden, daut kaust du nich auleen doonen, nich derch waut du proowst to doonen ooda nich. Wan wie läsen dan, soo dit es waut Nikodemus, dee fruach Jesus hia: Woo kaun ekj? Dit es eene sea wichtje Froag. Wan du nich secha best, nich, dan de Froag froagen: Woo kaun ekj wada jebuaren sennen? Daut es eene sea goode Froag un daut es eene sea wichtje Froag. Wan wie kjikjen dan en Aposteljeschicht 16, Varsch 29 derch 34. Dit es wua Paulus un Silas sent enjestoppt em Jefenkjnis. Un es daut Ieedbäben passieet un soo wieda. Oba anyways, Aposteljeschicht 16, 29. Varsch aunfangen, sajcht et: Dan leet hee sikj em Licht brinjen un rand un foll zetren ver Paulus un Silas sien han. Soo, daut es krakjt no dän Ieedbäben, waut de Jails, de Däaren worden aula opjemoakt. Un dis Maun, waut hia oppaussen deed, hee docht, daut dee, waut doa em Jefenkjnis wieren, wudden aula sennen utjekjläft. Oba see wieren nich. De Paulus sajcht: Hey, komm häa, wie sent hia noch aula. Un dan kjemt hee ver an, felt doa han un zetat ver Paulus un Silas. Un sajcht et en de 30. Varsch: Hee brocht am rut un säd: Leewe Harren, waut mott ekj doonen, daut ekj seelich woa? Wan de Menschen froagen, wan dee wellen weeten, woo kaun ekj seelich woaren, de Schreft kaun ons doa boolt de Auntwuat jäwen. Oba dis Guy, waut hia schaufen deed en daut Jefenkjnis, waut de Apostel, daut dee aula wudden bie am bliewen, hee fruach dise Froag: Waut mott ekj doonen, daut ekj seelich woa? De 31. Varsch sajcht: See säden to am: Jleew aun dän Harn Jesus Christus, dan woascht du un diene Famielje seelich woaren. Dan prädjden see dän Harn sien Wuat to am un to aul dee sienje en sien Hus. Un sajcht et: Un krakjt dan, dee Nacht, wosch hee an de Blootstriepen auf un fuaz doa leet hee sikj un siene Famielje deepen. Un hee neem am bie sikj em Hus nenn un sad am to äten väa. Un hee freid sikj, daut hee met siene gaunze Famielje wia toom Gloowen aun Gott jekomen. Soo, dee fruach ne Froag: Woo kaun ekj? Un de Apostel, dee halpen am doa fuaz met. Daut kjemt bie dän Gloowen. Du motst daut eemol jleewen, Du kaust daut nich sajen. Du kaust nich bloos en dien Kopp sajen, okay, de Schreft sajcht dit un dan woa ekj daut doonen un doch, daut et kjeene Veendrunk moaken deit en dien Läwen. Du motst daut em Hoat jleewen. Un dit es een Unjascheet, waut du boolt aunwoaren deist, wan du ieescht aunfangst em Hoat to jleewen, wäajen dien gaunzet Utsecht en dien Läwen fangt sikj gaunz aun to veendren, daut du gaunz aundasch doa no kjikjen deist. En Reema 10, Varsch 9 derch 11. Hia es wua een wichtja Punkt kjemt, daut wäajen jerat to sennen, wäajen wadajebuaren. Woo kaust du daut sennen, woo kaust du daut weeten? Reema 10, Varsch 9 aunfangen sajcht, daut du am met Mul aus Jesus, daut du met daut Mul Jesus aus Herr bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wan du daut met Mul em Hoaten jleefst un met daut Mul bekjanst, dan woascht du seelich. Dan de 10. Varsch sajcht, wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht. Wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Wäa, fa mie wia daut emma, wan wäa sajcht, ekj sie jerat, ekj sie seelich, ekj sie saved. Fa mie wia daut emma eene groote Sach, mie wia daut sea onjemaklich, wan see daut sajen deeden. Wäajen aun mie docht ekj, wan du daut sajen deist, dan wajch, dan deist du puchen met die selfst. Un daut auleen es eene Sind, dan best du wada nich jerat. Daut es waut ekj en mien Hoat, daut es waut ekj emma jleewen deed. Oba dit sajcht, wäa von Hoaten jleeft, soo ieescht kjemt de Gloowen, dee woat jerajcht. Sajcht et, un wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Un to waut woa wie dan seelich? De 11. Varsch sajcht, de Schreft sajcht, wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Wäa emma aun am jleeft, em Hoaten un met daut Mul bekjant, dee woat seelich. Un du woascht nich to Schaund woaren. Wan de Dach kjemt, daut woat en eenem Uagenblekj, daut du woascht jenomen woaren, ooda daut du woascht jenomen woaren, du woascht dan nich to Schaund woaren, wan du aun daut jleewen deist. Dit es eene Krauft, waut du aun die hast. Daut kaust du nich selfst ut die doonen, daut du selfst jleefst, daut du kaust dit jewennen un dit doonen, met goode Dinja doonen un met Hopen, oba met Jleewen vom Hoaten aun Jesus un dan met daut Mul bekjanen. Johanes 1, Varsch 12 sajcht, oba aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Soo, dise Macht, Gott siene Kjinja to woaren, kjemt nich von die un nich von woo sea du jleewen deist ooda woo krakjt du jleewen deist, oba daut sajcht, dee waut am haben oppjenomen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Gott auleen jeft die de Macht, sien Kjint to woaren, daut kaust du nich selfst doonen. Un foaken dan, hia dan uk de Mensch, dee sajcht dan, ekj hab soo väl schlajchte Dinja jedonen, ekj hab daut soo schlemm jemoakt, fa mie es aul nich Hopninj, fa mie, ekj weet nich, woo ekj daut kaun äwastonen, wäajen ekj hab daut too oajch jemoakt, fa mie es doa nich Hopninj. Oba ekj wudd dan sajen, waut moakt die soo special, daut Gott siene Jnod die nich rieekjen kaun? Haft Gott doa eenen Fäla jemoakt, wan hee sajcht, aul dee waut doa jleewen, dee woaren jerat woaren? Oba du best special, daut et die nich rieekjen deit? Waut wudd et sennen, waut die wudd soo special moaken? See, wan et sajen deit, aul dee waut am oppnämen doonen. Daut sajcht nich aul dee waut doa perfekt sent, aul dee waut et nich haben too oajch jemoakt, daut sajcht aul dee waut am aunnämen doonen. Dee jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to sennen. Un wan du jleefst, du hast et too oajch jemoakt, wan du jleefst, du hast een schlemmet Läwen jefieet, daut es uk okay, wäajen, nich daut du daut jedonen hast, oba soo wiet aus daut du kaust jerat woaren. En 1. Johanes 1, Varsch 8 un 9 sajcht et, wan wie sajen, wie haben kjeene Sind, dan lieew wie ons selfst waut väa un haben de Woarheit nich en ons. Dan sajcht et, oba wan du hast jesindicht, wan du weetst, du best een Sinda, wan du weetst, du hast daut oajch jemoakt, dan sajcht et, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Nu 1. Johanes 1, Varsch 8, 9. Dit es een wichtja Punkt. Hast du daut oajch jemoakt ooda nich? Dit motst du eemol äwastonen. Du motst eemol Jesus aunnämen aus dien perseenlicha Heilaunt. Diene Sinden eemol bekjanen, hee kaun die, hee es tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden. Un hee kaun ons reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Daut es nich een Dinkj, waut du kaust selfst doonen. Ekj denkj foaken aun daut Leet, foaken aun daut Leet, sent dee sajen, jo, wan ekj opp dän Krankenbad sie, wan ekj ieescht meist reed sie toom stoawen, dan woa ekj noch schwind mie bekjieren, soo daut ekj woa em Himmel nenn kjennen. Waut see sajen, wan ekj ieescht woa seenen, daut doa een Onjlekj woat passieren, es wada, woa ekj woa schwind sajen, Gott, sie mie Sinda jnädich. Hia es een groota Trubbel met dän Wajch denkjen, wan du weetst nich, wanea daut kjemt, wan du opp eemol woascht een Onjlekj sennen. Ekj haud en 2008, wia nich een groota Onjlekj, oba jenuach, daut ekj mienen Truck veknutscht haud. Un ekj kaun junt sajen, en dän Uagenblekj, ekj sach daut, un kjeem foadich un es wia toop däwren deeden. Doa wia nich een Jedanken en mien Vestaunt, waut säd, Gott, sie mie Sinda jnädich. Wan ekj doa nich wia bekjieet jewast, wia ekj to Doot jekomen, dan wia ekj veloaren. Wie kjennen nich dän Wajch denkjen. Un nich eent von ons es een Krankenbad vesproaken. Un hia foaken sajen daut jewenschte Krankenbad. Veleicht es et bie mie nich. Ekj wensch mie nich een Krankenbad, oba fa väle sajen, wan ekj daut Krankenbad kjrie, dan kaun ekj noch aules äwareen moaken met Gott. Waut brinjt die daut nu to doonen? Nu jrods, vondoag, vondoag zemorjes, die bekjieren, daut du kaust sajen, du hast die jerat, ooda Gott haft die jerat, daut du die bekjieet hast. Ekj denkj foaken aun daut Leet, mott sikj jeien met leere Henj. Wan du nu Tiet hast, wan du nu aul aun dise Dinja denkjen deist, un du deist nich die nu hanjäwen to Gott, een Dach ver Gott stonen met ladje Henj, daut es von waut daut Leet räden deit, mott sikj jeien met leere Henj, mott ekj soo ver Jesus stonen. Kaun am kjeene eensje Gow brinjen, kjeene Gow, nuscht nich metnämen, bloos offen, daut du die selfst jerat hast. Ekj jleew, doa woat soon grootet Fast utjefieet woaren fa aule, waut doa nenkomen doonen. Wan wie dan musten met ladje Henj stonen un de näakjste kjemt doa met groote Heiboksen voll äare Gowen. Ekj jleew, fa ons woat et dan mau rajcht, wan wie woaren em Himmel sennen, ekj jleew, wie woaren doa kjennen aunseenen, waut wie aules hauden kunt doonen fa Gott. Soo, wan du die nich secha best, aus du jerat hast, ooda aus du jerat best, wan du nich nä weetst, woo daut to doonen, wie doonen wellich met jiedrem een wäa well aunroopen un to ons vetalen doavon, wie doonen wellich junt derch Gott sien Wuat wiesen, waut dee sajen deit doavon von de Radunk, woo wie ons kjennen bekjieren. Pastor Herman es wellich daut to doonen, de Elders sent uk aula hia von de Kjoakj, wie doonen wellich. Fa ons es et nich ne Laust, fa ons es et nich too väl, wie doonen daut jieren, wan wäa sikj bekjieren well, toom een von Gott siene Kjinja jenant woaren, wan de Macht, dee kjemt von Gott, oba de Entscheidunk mott von hia komen. Soo, wie läwen en eene interessaunte Tiet, wua wie nich nä weeten, waut de näakjste Dach brinjen woat. Wie läwen en soone Tiet, wua wie nich nä weeten, waut dit Virus aula waut met sikj brinjt. Hia es een Dinkj, waut wie ons kjennen secha aun sennen. Gott sien Wuat sajcht, aule, waut em Hoaten jleewen, met Mul bekjanen, dee woaren jerat. Hast du dise Entscheidunk jemoakt? Wan du noch nich hast, daut es nich too lot, du kaust vondoag. Wie woaren toom Schluss von dise dietsche Aundacht noch aula toop bäden. Un dan een poa Minuten nodäm, dan woa wie aunfangen met onse enjelsche Bootschoft. Soo, jie enjelot, hia to bliewen. Krakjt aun dit Livestream. Doa woat een Stootje, woat et veleicht nich, woat et nich wiesen, oba daut woat meist waut en 15 Minuten ooda soo, dan fangen wie aun met onse enjelsche Bootschoft. Soo, jie sent enjelot to bliewen, doa woat noch. Dan woat Pastor Herman woat ons dan de Bootschoft brinjen opp Enjelsch. Soo, woa wie toom Schluss noch aula toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht. Herr, wie danken die fa wäa du best. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, Herr, daut wie kjennen emma wada trigjgonen en dien Wuat un kjikjen, waut du hast fa ons, wäa du best. Un daut du, soo aus du uk en Johanes 3,16 sajchst, daut du de Welt soo väl leef hast, daut du dien eensjen Sän jeschekjt hast, daut aul dee, waut aun am jleewen, nich derwen veloaren gonen, oba kjennen daut eewje Läwen haben. Wie danken die, Herr, fa aul daut, wäajen wie weeten, daut wie sent selfst nich wieedich, daut wie wieren selfst, wua wie nich kjennen em Himmel aunkomen, onen diene Help, onen dien Bloot, onen jerat sennen derch die, kjenn wie doa nich nenn. Un Herr, wie danken ons, daut du daut hast soo kloa jemoakt en dien Wuat, woo wie doa kjennen bat doa komen, woo wie kjennen jerat sennen, waut du hast werkjlich fa ons jedonen. Wie danken die, Herr, daut du soon aulmajchtja Gott best, daut du aules en diene Henj hast, mau rajcht de Coronavirus, waut hia romgonen deit, daut daut nich wia een Dinkj, waut die passieren deed, wua du nich aun weeten deetst, du weetst krakjt, waut doa aungonen deit, du motst uk, un daut daut uk noch unja diene Haunt es, Wie danken die doafäa, Herr, daut du de aulmajchtja Gott best, daut aules unja die rejieren mott. Daut nuscht nich kaun die by surprise nämen ooda soo, daut du weetst om aules, aulwissend, aulmajchtich. Herr, wie danken die fa dee Dinja. Wie danken die, wiels dan weet wie, daut dän Gott, waut wie deenen doonen, es een stoakja Gott. Dän Gott, waut wie deenen doonen, es dee, waut aules unja siene Haunt haft. Un Herr, wie luren uk, daut dee Dach woat komen, daut de Posaun woat blosen, daut du ons woascht no Hecht roopen. Ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht fa jiedrem eenen, waut hia nu horchen deit, daut du äa Hoat wurscht rieren, daut du an wurscht roopen, daut du an wurscht trakjen no die. Wie froagen, Herr, daut du jieda Hoat wurscht reed moaken, opmoaken fa die, soo daut wie wudden kjennen met väl mea Menschen toop die Lofleeda un Priesleeda sinjen fa aules, waut du deist. Wie weeten, daut wie daut nich wieet sent ut ons selfst. Oba wie weeten, Herr, daut du hast jesajcht, daut wiels wie noch Sinda wieren, dan storfst du fa ons. Dankscheen, Herr. Dankscheen fa aules, waut du fa ons jedonen hast. Ekj froag bloos, daut du wurscht jiedrem eenen rikjlich säajnen derch dienen Jeist. En Jesus sienen Nomen. Amen.